Тынг ӕхсызгон хъуыддаг у ногӕй та иумӕ кӕй ӕмбӕлӕм. Телеуынынады сӕйраг студийы. Уӕдӕ та кӕд иумӕ ӕмбӕлӕм, уӕд та ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ӕхсызгон изӕртӕм. Уе хорз эфиры та ног телепроект «Ӕртытӕ». Ныр та конкурсы фӕтк. Проект конд у ӕртӕ этап ӕмӕ суперфиналӕй. Этаптӕй алкӕцыдӕр уагъд цӕудзӕн ӕнӕхъӕн мӕй. Алы эфиры кӕрон дӕр хайадисджытӕй иу ацӕудзӕн проектӕй. Мӕйы кӕрон алкӕцы этапӕн дӕр уыдзӕн финал. Финалы хайадисджытӕ хорзӕхджын цӕудзысты сӕрмагонд дипломтӕй. Ирон ӕвзаджы бонмӕ уыдзӕн суперфинал. Уырдӕм ахизынӕн хъӕуы алкӕцы этапӕн дӕр диплом райсын. Ӕнӕ уыдонӕй суперфиналмӕ бахауӕн нӕй. Жюри бынӕттӕ нырма афтид сты. Ӕвӕццӕгӕн алкӕйдӕр тынг цымыдис кӕны. Чи уыдзысты ӕмӕ цӕй семӕ дӕр базонгӕ. Ирыстоны сгуыхт артист. Хоситы Эмма. Ирыстоны сгуыхт артист Мамиты Гри. Ирыстоны сгуыхт журналист Хуриты Батрадз. Нӕ хабӕрттӕ уыл нӕ фесты, абон нӕм эксперт дӕр ис. Уый дӕр дзурӕг у проекты ахсджиагдзинадыл. Эксперт Гаглойты Белла. Белла у Гаглойты Рутенӕн йӕ фырты чызг. Нормально цытджын жюрийӕн Им дзагъд кӕн. Фыццаг этап фыццаг хай Гаглойты Рутен. Рутен цырын ӕртауыд, ӕмӕ нӕ фыццаг этап та Рутенӕй уымӕн райдыдтам. Хайадисджытӕ ерыс кӕнынц, Рутеныл чи аивдӕр ӕмӕ хуыздӕр ӕрдзурдзӕн. Чи зоны, сӕ исчи Рутены тыххӕй ногдзинӕдтӕ дӕр ссардта. Алкӕцы хадисӕгимӕ дӕр бакуыста сӕрмагондӕй йӕ ахуыргӕнӕг. Бакӕсӕм, ахуыргӕнӕг ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ цы бакуыстой, уымӕ. Хайадисджытӕй алчидӕр дзурдзӕн хӕлттӕм гӕсгӕ цы темӕ систа, ууыл. Фыццаг сценӕмӕ хизы Дудайты Артур. Уынын ӕхсӕзӕм скъолайӕ бакуыста йӕ ахуыргӕнӕг Дыгъуызты Лянӕимӕ. Темӕ Рутенӕн йӕ сабибонтӕ. Ацы темӕ тынг зын у, фӕлӕ бакӕсӕм Артурыл куыд фӕтых уыдзӕн. Сабион бонтӕ ахсджиаг сты. Фӕндона ӕви нӕ, уӕддӕр ныл фӕд ныууадзынц. Адӕймаг гыццылӕй цы фены, уый баззайы хъуыдыйы. Гаглойты Рутен мӕгуыр дуджы схъомыл. Уымӕй дӕр бирӕ бинонты хсӕн авд сывӕллон уыдысты. Рутен ӕфсымӕртӕй хистӕр уыд. Гыццыл сабийӕ-иу цыд фыййау. Фыста: Фосы фӕдыл-иу цыдтӕн бӕгъӕввадӕй, мӕ къӕхтӕ-иу ныскъуыдтӕ сты, мӕ мад-иу мын сӕ сарста сӕгъы суйӕ. Рутены бинонтӕ цӕрын нӕ фӕрӕзтой, фӕлӕ сӕ фыд Нестъор ӕмӕ мад Собе архайдтой, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕ сахуыр кӕной. Уӕды рӕстӕг скъоламӕ бацӕуын тынг зын уыд. Рутены мад Собейӕн йӕ ӕфсымӕр ирон фӕндыры фыццаг рецензент Джиоты Пуро уыд. Пуро Ирыстоны нымад лӕг уыд, уымӕ гӕсгӕ уыцы тыхст рӕстӕг Нестор ӕмӕ Собе архайдтой, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕ сахуыр кӕной. Уӕды рӕстӕджы Рутен зыдта уырыссаг, латинаг, грекъаг ӕмӕ французаг ӕвзӕгтӕ. Фыййау ма цыд, афтӕмӕй уыдта, ирон адӕм куыд фыдӕбон кӕнынц ӕвзӕр фӕндӕгты аххосӕй. Нымӕ скъоладзау уыд, афтӕмӕй фидарӕй аскъуыддзаг кодта, фӕндӕгтӕ кӕй сараздзӕн адӕмӕн. Скъуыддзаг нӕ, фӕлӕ ма арт дӕр бахордта, йӕ къласы йӕ фарсмӕ чи бадт, уый раз. Скъолайы бандоныл бадгӕйӕ, бахордтон чемӕдӕр арт. Адӕмы саудалынг цардмӕ сомбон куыд дарон цырагъ. Рутен йӕ сӕйраг бӕллицмӕ цыд фӕндвидарӕй. Цӕмӕй йӕ фӕндон сӕххӕст уа, уый тыххӕй хъуыд тынг хорз ахуыр кӕнын. Уӕды рӕстӕг, цӕмӕй Тъифлисы гимназы сахуыр кодтаис, уый тыххӕй хъуыд стыр ӕхца фидын, стой сом. Уӕд тынг стыр ӕхца уыд стой сом. Сӕ фыд Нестъорӕн авд сывӕллон дарын ӕмӕ ахуыр кӕнын хъуыд. Фӕлӕ сӕ уӕддӕр бафыста Иозӕн. Тӕссаг уыд, дыккаг аз йӕ бон ӕхца бафидын куыннӕуал бауа. Фӕлӕ Рутен уавӕрӕй рахизын сарӕхст. Афтӕ хорз ахуыр кодта, ӕмӕ лӕвар ахуыр кӕныны бар радтой. Рутен ӕрмӕст лӕвар нӕ ахуыр кодта, фӕлӕ ма йын сӕхӕдӕг Йӕхицӕн ӕхца фидын дӕр райдыдтой. Нысан ын ӕрцыд Кавказы стипенди дыууын фондз сом. Рутен гимназ фӕцис ӕвзист майданыл. Байгом ын уӕрӕх фӕндаг йӕ сӕйраг бӕллицмӕ, инженер суӕвынмӕ. Диссаджы гоймаг уыд Рутен. Йӕ карӕнтӕ-иу сӕхи куы ирхӕфстой, уӕд-иу Рутен та хӕдзары сӕрмӕ схызт ӕмӕ-иу ӕм ахуыр кодта фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕ. Йӕ адӕм ӕмӕ бӕстӕ Рутен тынг уарзта, йӕ цард ӕнӕуыдон нӕ уыдта, йӕ хорздзинад ын хорздзинадӕй фыстой адӕм дӕр. Цы хорз хъуыддӕгтӕ-иу сфӕнд кодта, уым йӕ фарсмӕ дӕр балӕууыдысты. Рутены хуызӕн хъайтарты фӕрцы цард ӕмӕ цӕры Ирыстон. Знӕгтӕ хъавыдысты Рутены фесафынмӕ. Фӕлӕ ныр знӕгты нӕмттӕ хъуыды дӕр ничиуал кӕны, Рутен та абон дӕр цӕры йӕ хорз хъуыддӕгты фӕрцы. Зӕгъӕм, Рутен Собиа орд нӕ бахордта, ӕмӕ фӕстӕдӕр уыцы ордбахӕрд нӕ сӕххӕст кодта. Уӕд гӕнӕн ис мӕ мӕнӕ мах абон ацы студийы нӕ бадтаиккам. Чи зоны ма цӕргӕ дӕр нӕ кодтаиккам. Уымӕн ӕмӕ Рутены ордбахӕрды ахсы Ирыстоны историйы стыр бынат. Рутены ордбахӕрды фӕрцы нын ис фӕндаг Уырысмӕ. Зӕгъӕм, Рутен афтӕ ныфсджынӕй нӕ цыд йӕ бӕллицмӕ. Уӕд ирон адӕм дыууынӕм, нӕуӕдзӕм ӕмӕ 2008 азы цы фӕудаиккой. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый ӕмбӕрстгонд у алкӕмӕн дӕр. Артур наукӕй дӕр ӕвӕццӕгӕн дисы бафтыдта. Йӕ темӕ Рутены сойбонтыл уыд, фӕлӕ Артур Рутен раргом кодта ӕнӕхъӕнӕй. Байхъусӕм нӕ жюрийы хъуыдымӕ дӕр. Кри дӕ хъуыды? Уӕ хорз ноджыдӕр студийӕн, нӕ телекӕстӕн, жюри хайад иста иуылдӕр. Ӕхсызгон мын у, мӕн ахӕм хорз адӕмы цур кӕй дӕн, жюри ӕмӕ мах иумӕ кӕй кӕй цин кӕнӕм мӕнӕ ныртӕккӕ нӕ размӕ цы сывӕллон рахызтис, ахӕм сывӕллӕттыл. Ахӕм сывӕллӕттӕ уӕнгӕ хъусгӕйӕ мӕ алхатт дӕр фӕзӕгъын, нӕ сомбон рӕсугъд кӕй уыдзӕнис, мӕ кӕй у, ахӕм сывӕллӕттӕ нӕм кӕуӕд. Ахӕм сывӕллӕттӕ ахӕм тексттӕ, ахӕм хъуыдытӕ куы дзурой, уӕд уыдонӕй ӕвзӕр адӕймаг нӕ росӕвджынис. Сӕрмагонд Артурӕй та зӕгъджынӕн, Артур зӕрдӕ финалы хайад иста жырт проекты финалы дыккӕгӕм бынат райста, сцена зоны, рӕхсгӕ дӕр кӕны. Мӕ абон дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, равдыста йӕ арӕхсинад. У гыццыл кӕмдӕр фӕкъуыхсы ис, фӕлӕ уый мӕнӕн махӕн ӕмбӕрстгонд у мӕнмӕ гӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ фыццагдӕр йӕ кар, стӕй текст дӕр чысыл текст нӕу, егъау у. Стӕй текст ма фӕлӕ хъуыды у егъау кӕсы, хъӕуы радӕттын. Ӕмӕ ма уымӕй уӕлдай та Гаглойты Рутеныл дзырдта. Мӕ уый та бӕрндзинад хӕссӕг гоймаг уыдис. Нӕ, махӕн уый мӕнӕ Артуры ныхӕстӕм дӕр гӕсгӕ ӕмбарӕм, кӕйас нахуыр стыр зонды хицау уыдис, афтӕ зӕгъон. Чыбырзӕрдӕй Артур хорз уыдис. Бузныг. Ӕмӕ дӕ хъуыды? Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, куыд ӕй родӕттой, йӕ интонацитӕ, кӕмджы хъуыди, уым йӕ сӕстынгосӕй дӕр нын ӕй равдыста. Тынг хорз, мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Ӕрмӕстдӕр мӕ цӕмӕй йӕ зона дарддӕр, йӕ тыхстдзинад айсӕд. Уыдис ын уыцы тыхстдзинадмӕ къуыхсы дӕр уый тыххӕй фӕцис, зындис ыл тыхсы. Мӕ алцыдӕр уыди тынг хорз. Бузныг. Бузныг, Эмма. Батрадз, дӕ хъуыды? Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды зӕгъын алӕвӕрды тыххӕй мӕ хъуыдытӕ. Фӕзӕгъын, зӕгъын, цыма уый размӕ Бестауты Юля ӕмӕ Мамиты Грицы алӕвӕрд сарӕзтой. Уымӕй хуыздӕр ма исты гӕнӕн ис рымысын. Мӕ та мӕнӕ рӕстӕг рацыдис, мӕ та нӕ дисы бафтыдтой. Уымӕн ӕмӕ диссаджы проект у мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ хъуамӕ хорз рауайа. Стӕй ахуырадон нысаниуӕг ын ис. Мӕ ацы алӕвӕрды фӕстиуӕгӕн нӕм фӕзындзӕнис фидӕны хорз историктӕ, журналисттӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Артуры тыххӕй та мӕ фӕнды зӕгъын, ӕмӕ Зыныл дзырд ын кӕй сӕвӕрдта бындур, ӕмӕ йыл ӕнтӕккӕ дӕр хорз куыст кӕй ӕрцыдис. Ӕнӕр фыццаг рахызтис мӕ фыццагӕй зындӕр вӕййын пайда. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ хорз уыдис. Ӕрдӕбон ма мӕ иу хъуыды фӕнди зӕгъын, мӕнмӕ гӕсгӕ ахсджиаг у уыцы хъуыды. Ныр сывӕллӕттимӕ кусын чи ахуыргӕнджытӕ, сӕрмагондӕй сын ис, куыд загътай, дӕхӕдӕг дӕр нӕ, Дохозты Леона, стӕй сӕ дарддӕр дӕр иннӕтӕ, иннӕ ахуыргӕнджытӕ ӕрхъусыстӕм ӕмӕ чидӕриддӕр дарддӕр ахуыргӕнджытӕ уа, иуылдӕр сын стыр бузныг, сывӕллӕттимӕ бакуыстой ӕмӕ сын стыр бузныг. Бело, дӕ хуызӕн Рутене ничи зоны, дӕ фыды фыд уыдис. Ӕмӕ дӕ хъуыды зӕгъ, Артур йӕ сойбонты тыххӕй дзӕбӕх радзырдта ӕви нӕ? Абон мӕныл ӕмбӕлы, ӕвӕццӕгӕн, алкӕцы сывӕллонӕн дӕр журын бузныджы ныхӕстӕ. Мӕ уал сывӕллоны разгӕй та ахуыргӕнджытӕн. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ сывӕллон цӕмӕй банкъара, кӕуыл журы, ӕмӕ йын йӕ хъуыды, йӕ гоймагы хабӕрттӕ, йӕ апп райхала, уый тыххӕй хъуамӕ уал нӕма райса ахуыргӕнӕгӕй хӕусы уарзондзинад ус адӕймагмӕ кӕуыл сӕттӕ кӕна йӕ разырд, уый. Мӕ уал ам стыр бузныг зӕгъын Дыгъыстулянӕн, кӕд йӕ ученик у, уый йӕ басӕттӕ кодта, уӕд. Мӕнӕн уӕлдайдӕр зын вӕййы хъусын мӕ фыды фыды хабӕрттыл, сӕмӕн дӕхуыдтӕгӕй куы фӕжурыс, дӕхуыдтӕгӕй куы фӕфӕрсыс, уӕд мын цыдӕр цыма ӕнцондӕр вӕййы, фӕлӕ ӕддейӕ куы фехъусын сывӕллонӕй куыд тынг банкъардта, уымӕй та зындӕр вӕййы, мӕ зӕрдӕ дӕр суынгӕг и. Хорзӕй байгом кодта. Ӕртӕ минутмӕ ахӕм зырд ракодта Рутен Нестеровичыл. Ӕмӕ мӕнӕ йӕ фӕччахат чи фехъуыста, уый дӕр загъта, тай уыди диссаджы адӕймаг Ирыстонӕн, диссаджы хъӕбул. Мӕн та ашы тӕккӕ мӕнӕ залмӕ куы ӕрбасӕйхызтӕн, мӕ ӕппӕт сывӕллӕтты куы федтон, уый уал у мӕнӕн ӕмӕ йӕ фыццаг этапӕн йӕ фыццаг къахсӕф. Уӕд мӕ бауырныдта, что Ирыстонӕн и тынг рӕсугъд сомбон. Ӕрмӕст ашы сывӕллӕттӕ куы банкъарой, абон кӕй тыххӕй ӕрбатымбыл сты, мӕн йӕ сӕрды къахсӕфтӕй сӕхицӕн дӕр исты куы нывӕрой ӕмӕ бафӕзмыной, уӕд мӕ уырны, мӕнӕн уыджени тынг рӕсугъд сомбон. Мӕ сывӕллон афтӕ хорз кӕй ӕмбары, кӕй кой кодта, уый та мын уыди уӕлдай ӕхсызгон. Бузныг дын, Белла дӕ хъуыдыйӕн. Нӕ бӕстӕ рӕсугъд ӕмӕ фидар у, фӕлӕ сӕйраг рӕсугъддзинад ӕмӕ хӕзнайы адӕм сты. Рутены хуызӕн гоймӕгтӕ цы адӕмӕн ис, уыдон амондджын сты. Рутены ввахс хӕлӕрттӕ. Ацы темӕйыл ӕрдзурынмӕ цӕттӕ у Джиджджойты Эмилия. Фыццӕгӕм скъола у, йӕ ахуыргӕнӕг та Хъоцыты Галина. Ирон ӕмбисонд афтӕ зӕгъы ӕмӕ иунӕг михыл кау ничи сбидзӕн. Ӕмӕ ӕцӕгдӕр, адӕймагӕн хӕлӕрттӕ куыннӕ уа, уӕд ын бирӕ ницы бантысдзӕн. Гаглойты Рутены тынг ӕмбаргӕ адӕймаг, мӕ иу адӕмӕн уыди мӕ ӕнцон. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, Гаглойты Рутенӕн иууылдӕр уыдысты ирон адӕм йӕ хӕлӕрттӕ, уый тыххӕй ма алкӕуыл дӕр тых сӕрмагондӕй. Фӕлӕ йын уӕддӕр уыди йӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕгдӕр фӕлӕ йын уӕддӕр уыди йӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕгдӕр йӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕгдӕр адӕм. Уыдонӕй сӕ иу уыди Хъоцыты Бидзина. Бидзина уыди размӕцыд интеллигенцийӕ. Бидзина уыди размӕцыд интеллигенцийӕ. Гаглойты Рутен ӕмбалиуӕг кодта ӕрмӕстдӕр ахӕм адӕмимӕ, кӕдон тыхстысты Ирыстоны сомбоныл, кӕдон архайдтой, цӕмӕй ирон ӕвзаг размӕ цӕуа. Бидзина дыууынӕм азты геноциды размӕ Гуырдзыстон куы рдомдта ирон хӕстонтӕй, цӕмӕй сын сӕхи сӕ къухмӕ радтой, уӕд сын Бидзина скодта карз ныхас, зӕгъгӕ, мах нӕ хӕцӕнгӕрзтӕ нӕ рывӕрдзыстӕм, мӕ нӕхи дӕр уӕ къухмӕ нӕ ратдзыстӕм. Уе мбӕлтты марджытӕ сты нӕмгуытӕ ӕмӕ сӕ быдыры агурут. Ацы дзуапмӕ дӕр бамбӕрстаис, цахӕм адӕмимӕ-иу кодта Гаглойты Рутен. Беджызаты Чермен, Козаты Разден, Хъуылаты Созырыхъо уыдысты йӕ хӕстон хӕлӕрттӕ. Уый ма уӕлдай ӕввахс уыд Санахъоты Матеимӕ. Мате тынг ӕууӕндыд Рутеныл. Дыууынӕм азты Рутенӕн ӕрцыд хӕсгонд, цӕмӕй лигъдӕтты ӕдас бынӕттӕм ӕнцонӕйдӕр акӕной. Уыдон-иу бӕлӕстӕ акалдтой ӕмӕ-иу сӕ дӕтты сӕрты рывӕрдтой, цӕмӕй лигъдӕттӕ ӕнцонӕйдӕр ахызтаиккой цыбыр фӕндӕгтыл. Ӕмӕ-иу сӕ стӕй доны ауагътой, цӕмӕй сӕ знаг ма рбаййӕфтаид. Ахӕм хабӕрттӕ-иу арӕзтой Рутен ӕмӕ йӕ хӕлӕрттӕ. Рутены стыр фӕд ныууагъта нӕ зӕрдӕты. Цымыдисон ма у уый, ӕмӕ Рутен ӕмӕ йӕ хӕлӕрттӕн сӕ цардвӕндаг райдыдта иумӕ ӕмӕ сын скъуыйгӕ дӕр акодта иумӕ. Уыдоны ӕрцахстой 37 азы. Сӕ аххосаг цы уыд? Фыдгӕнджытӕ уыдысты, мыййаг? Нӕ, уыдон уыдысты нӕ Ирыстоны рухсон бон аразджытӕ, мӕ сӕ знаг куынӕг дӕр уый тыххӕй кодта. Батрадз, дӕ хъуыды ма нын зӕгъ. Ну, Эмилия, ӕвӕццӕгӕн, нӕм фыццаг хатт хайад исы нӕ проекты, куыд ӕй хъуыды кӕнын, афтӕмӕй. Ӕмӕ Зынел курдиатджын чызг у, хорз тембры хорз хъӕлӕс ын ис, фӕлӕ йӕ тыхстдзинадыл чысыл нӕ фӕтых йӕ бон. Ныфс мӕ ис ӕмӕ дарддӕр ноджы хуыздӕр уыдзӕнис. Бузныг дӕ хъуыдыйӕн, ӕмӕ дӕ хъуыды. Разы дӕн Батырадзимӕ. Тынг тыхстис Зынел сӕгӕй дӕр ӕвӕццӕгӕн фыццаг хатт проекты, ахӕм проекты. Фӕлӕ мӕнӕн дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, куы нӕ тыхстаид, мӕ йыл куы фӕтых уыдаид йӕ тыхстдзинадыл, уӕд алцыдӕр уыдаид хорз. Бузныг, Эмма. Гри, дӕ хъуыды? Ата фиппаинаг хузи зӕгъджынӕн ӕмбарын ахуыргӕнджытӕ актертӕ нӕ сты, режиссертӕ нӕ сты, нӕ аивад цъус ӕндӕр чидӕр у, ма сценӕйыл лӕууын куыд хъӕуы ӕмӕ уӕддӕр урок нӕу, нӕ оценка хъавы райсынмӕ, фӕлӕ цъус ӕндӕр цӕмӕйдӕрты нӕ хъумӕ, уӕддӕр, куыд ӕй зӕгъон, дисы баппара, зӕгъӕм, нӕ? Цӕмӕй райдайӕн уыцы историйӕн, историйы жюри. Чысыл истори у, мӕн хъуамӕ райдайӕн ӕмӕ кӕрон. Мӕнӕ зӕрды куыд ис, ӕддӕр-иу мӕнӕ хасы дыууӕ жюри кӕдон сты. Мӕнӕ дыууӕйӕ бадынц. Мӕ иу куы дзырдтой, уӕд-иу арӕх дзырдтой. Ис райдайӕн ӕмӕ кӕрон, ӕмӕ раст уыдысты. Ӕмӕ мӕ фӕндид, цӕмӕй историйы кӕрон мӕн, ну, кӕрон-иу саразуй. Сывӕллон хорз сывӕллон у, зонынӕй рӕхсы, тыхсы, фӕлӕ уымӕн мур дӕр ницы нӕу. Мӕнмӕ гӕсгӕ сырӕхсӕн ис. Ӕмӕ сӕрибарӕй рахизут, зонынӕй тынг хорз сывӕллӕттӕ стут, мах уӕ иууылдӕр зонӕм. Стӕй уын кӕд ахӕм ахуыргӕнджытӕ ис, уӕд уыдон сымах дзӕбӕх хъомыл скодтой. Мӕ рахизут ӕмӕ нын афтӕ зӕгъинӕгтӕ зӕгъут. Бела? Сывӕллон куы рахизы сценӕмӕ, уӕд фыццагдӕр фенын байдайын йӕ фӕстӕ лӕууы ахуыргӕнӕг. Куыд министрады кусӕг, афтӕ ӕз ӕмбарын, уый кӕуылты куыст у. Информаци стымбыл кӕнын хъӕуы, сывӕллонӕн ӕй хъуамӕ бафӕрсай, бауарзын кӕнай, бамбарын кӕнай. Ӕз та сывӕллонӕн йӕ ныхасы гъӕдыл бакусай. Фӕлӕ ӕз уыдӕттӕ иуырдӕм айсын, ӕз ныхасы гъӕдмӕ нӕ кӕсын, ӕз кӕсын информаци куыд лӕвӕрд ӕрцыди, уымӕ уыди тынг хорз. Цы сӕ бон сси, уый ӕртымбыл кодтой хорз. Мӕ тыхсты тыххӕй та зӕгъджынӕн афтӕ, ӕз дӕр йын сывӕллон куы фӕкусын байдыдта биографийыл, уӕд уыдон куыд ахуыр сты. Ома ус адӕймаг удгас нӕу, йӕ фӕстӕ йӕ фӕдонтӕй ничи, ме ӕз журын мӕнӕ сценӕйӕ кӕмӕндӕр, ома зрителтӕн. Фӕлӕ мӕнӕн дӕр зын уыдаид, мӕнӕн куы зӕгъиккой, уӕд кӕуыл ныхас кӕныс, уымӕн кӕнут йӕ хъӕбулы хъӕбулимӕ разы кӕнут йӕ фӕдонтӕй чидӕр. Мӕ ӕз алкӕсы сывӕллоны тыхстдӕр абастон хӕуиимӕ. Фӕлӕ мӕн фӕнды зӕгъын ноджыдӕр мӕ бахаххӕй кӕнджынӕн. Хай у фыццагдӕр ахуыргӕнджытӕн сӕ куысты аргъ. Ӕсте таужи сывӕллонӕн йӕ бахызт темӕйы. Дыууӕтӕ дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты тынг. Афтӕ хъуыды кодтон, зӕгъӕн, ахӕм гоймагы гой кӕнӕм, нӕй, мӕ батыр, мӕ зӕгъӕм, зумлӕуын. Куыд ӕй зӕгъон, фӕлтӕрд артист нӕ, фӕлтӕрд сценӕйыл дӕр ды дӕр мах нӕ, ӕмӕ адон та фӕлтӕрд сты. Мӕ уым лӕууӕм ӕмӕ кӕй кой кӕнӕм, цы стыр гоймагы, цы легендарон гоймагы кой кӕнӕм, уымӕн йӕ байзӕддаг, стӕй йӕ лӕппуйы чызг. Дӕ разы бады ӕмӕ хъуамӕ разурай йӕ фыды фыды кой. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый тынг бӕрнджинад у, стыр бӕрнджинад у, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ бынтон хорз сты нӕ сывӕллӕттӕ. Ой, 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 разы дӕн демӕ. Минӕй бомбӕрцтӕ бела кӕмӕй зоны. Ой, Ин куы нӕ удосят цари Григорий мӕ ныхас ферохи. Уымӕ, дам, йӕ лӕппуйы чызг ам ис. Фӕлӕ ма, нӕ, йӕ лӕппуйы чызг дам ам ис. Фӕлӕ дӕ иу адӕймаг ма дӕ ферохи. Ботар, дӕ тъембыркси кӕнзӕд мын комплекс. Мӕхӕдӕг дӕр. Дӕ тъембыркси кӕнзӕд мын комплекс фӕзыны. Мӕ рысогой зӕгъун, мӕ дедушка над едвору нифсмӕр. Чи кӕмӕн? Гаглуты Рутена. Дӕу дывӕхъхъофадӕн дӕхӕдӕг сыдӕ, дӕхӕдӕг айзӕ. Мӕ мӕ дедушка афтӕ жырдта, арӕх-иу цӕм ӕрсыдис хъӕутӕм. Мӕ дедушка Моргой сарди. Жал районы Моргой хъӕу. Ӕмӕ-иу сӕм арӕх ӕрбасыдис. Мӕ дам-иу цы фӕнды дӕр ма жырдтаиккам, уӕддӕр та дам-иу фӕндагмӕ рахызтис. Афтӕ тынг дам... Куыд фӕндагмӕ йохызт? Фӕндаджы тыххӕй. Фӕндаджы ма фӕндаг саразыны тыххӕй. Афтӕ тынг дам йӕ зӕрдӕ рыстис ус хабар тыххӕй. Григорий, дай та курӕг дӕн, мӕ дӕм ма айрухӕт. Чи дын бовӕйы, чи бырзырдӕй? Мӕ дедушкайӕн йӕ дурнисмӕр. Тӕхуды, тӕхуды. Ахуыргӕндтӕ ӕмӕ розмӕцыд адӕм бирӕ ис. Уыдон ӕнтыстджын вӕййынц иу цавӕрдӕр хъуыддаджы. Фӕлӕ нӕ адӕмӕн сӕ сӕйраг ӕнтыст уый мидӕг ис. Алыварсон курдиӕттӕй вӕййынц хайджын. Уалыты Давид цӕттӕ у Рутены уацмыстыл ӕрдзурынмӕ. Давид дӕр нын у ӕхсӕзӕм скъолайӕ, йӕ ахуыргӕнӕг та у Дӕгъуызты Лена. Фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, хорз лӕджы кой нӕ сӕфы, йӕ фарн та мӕлӕтӕй тыхджындӕр у. Ацы ныхӕстӕ комкоммӕ хауынц, кӕй коймӕ фӕнды ракӕнын, уымӕ, Гаглойты Рутенмӕ. Рутен инженер уыд, фӕлӕ афтӕ курдиатджын уыд, мӕ йын алцӕмӕн дӕр уыд рӕстӕг. Йӕ фыссын хӕрзӕвзонгӕй райдыдта, фӕлӕ йӕ хъуыдытӕ дардыл уыдысты. Йӕ уацты дзырд Йӕ уацты ӕвдисы Уӕрӕсе ӕмӕ Ирыстоны цард ӕмӕ политикон уавӕртӕ. Рутен Тифлисы гимназы куы ахуыр кодта, уӕд сфӕнд кодта ирон ӕвзагыл ӕрвылкъуырион газет «Уадындз» рауадзын. Фӕлӕ ӕгӕр ӕвзонг кӕд, уый тыххӕй йын уый бар нӕ радтой, зӕгъгӕ, дыууын фондз аз дӕр дыл нымад цӕуы ӕмӕ газеты редактор куыд хъуамӕ уай. Уӕд Рутен дӕр йӕ хъуыдытӕ адӕммӕ хӕццӕ кодта газет «Ног царды» фӕрцы. Рутен сси ирон газеты активондӕр уацхӕссӕг. Уый сидт адӕммӕ, цӕмӕй иумӕ тох кӕной сӕрибардзинадыл. Газет дӕсмӕ йеддӕмӕ нӕ рацыд. Рутенӕн дзы бантыст дӕс радзырды ныффыссын. Гаглойты Рутенӕн йӕ фӕнд уыд, цӕмӕй революци фӕлахиз уыдаид. Цӕттӕ уыдис йӕ туг ныккалын сӕрибары сӕрыл. Йӕ уацты фыста: Зӕрдӕ кӕмӕн ис, адӕмы низӕй чи хъӕрзы ӕмӕ адӕмы хӕрзиуӕг кӕй фӕнды, уый сӕрибары змӕлды йӕ хай бавӕрӕд. Иумиаг цӕджджинаджы йӕ зады къус бакалӕд ӕмӕ нӕ бӕгӕны ӕнӕхсыстӕй ма баззайа. Йӕ сфӕлдыстадон фӕсномыгтӕ уыдысты музуккӕмӕ сидайнаг. Рутен цыфӕнды уавӕрты ма уыдаид, уӕддӕр йӕ зӕрдӕ уыдис ӕдзухдӕр йӕ бӕстӕ ӕмӕ адӕмимӕ. Йӕ уацты ӕргомӕй зӕгъы, бӕстӕтӕ кӕд бирӕ ис, уӕддӕр дзы Ирыстон ӕмӕ ирон адӕмӕй хуыздӕр нӕй. Рутенӕн ирон адӕмы хъысмӕт йӕ сӕйрагдӕр мӕт кӕй уыд, уый зыны йӕ уацмысты алы рӕнхъы дӕр. Уӕ Берлин та, уӕ Лондон, нӕ баивин ызнарыл, Уым Хетӕгӕн рӕмобон, Къостарай гуырд сӕнарыл. Рутенӕн бирӕ уымӕн бантыст, ӕмӕ ӕнгом баст уыд йӕ бӕстӕимӕ. Мах дӕр ӕнтыстджын уыдзыстӕм, нӕ адӕмимӕ ахӕм иудзинады куы уӕм, уӕд. Иудзинад тых дӕтты, ӕмӕ Рутенӕй уый рох никуы уыд. Рутен куыд ӕрвылбонон царды, афтӕ йӕ уацмысты дзуры йӕ адӕмы цард фӕхуыздӕр кӕныныл. Рох дзы нӕ уыд йӕ сӕйраг бӕллиц, уый кой дӕр кӕны йӕ уацмысты. Уымӕй фӕстӕмӕ мӕ зӕрдӕ карздӕр цы хорзыл кӕуы, сихор куы хӕрин ӕз Дзауы, ӕхсӕвӕрдзӕвӕджы хъӕуы. Рутен уынгӕ нӕ фӕкодта уыцы хорздзинад, фӕлӕ йӕ бӕллиц сӕххӕст. Ныр мах бон у сихор Ирыстоны хуссар хай бахӕрын, ӕхсӕвӕр та цӕгат хай. Эммо дӕ хъуыды. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Ӕрмӕст мӕнӕ йӕ тембр голосыл дӕр диссаг у. Тыхсти, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зыны йыл. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ кокуса уӕд рауайджы ногстӕр тынг хорз. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Бузныг уымӕ. Дӕ хъуыды, Эммо. Гри дӕ хъуыды. Тембр уым ныхас дӕр нӕй, йӕ зырд дӕр хорз у, мӕнӕ ныртӕккӕ цы уынӕм, уымӕ гӕсгӕ кӕд проекты баззад, дарддӕр кусджын ис, йӕхиуыл ахуыргӕнӕг дӕр кусджын ис семӕ, мӕ хуыздӕрӕй хуыздӕр кӕнджын ис, ныфс мӕ ис, уымӕн мӕ уӕддӕр сывӕллоныл зыны, сосӕй фӕнды базонын, сосӕй фӕнды йӕхи равдисын, сосӕй фӕнды проекты хайад исын. Не дзурын скъолайы куыд у, куыд ахуыр кӕны, фӕлӕ мӕнӕ хостӕккӕ бӕрӕг у, ӕмӕ йӕ фӕнды. Стӕй афтӕ адӕймаг куы тыхса, уӕд уый нысан у, ӕмӕ йӕ фӕнды йӕхи равдисын, хуыздӕр разура, мӕ тыхсинад урдги у. Уӕлдайдӕр та Дыгъуызты Леона у йӕ ахуыргӕнӕг, йӕ сӕттӕ кӕны ӕмӕ хатыр мын бакӕнӕт иннӕ ахуыргӕнджытӕ, фӕлӕ Дыгъуызты Леона сӕрмагондӕй нӕ проекты бирӕ адӕм ӕрбакӕны, уыдон вӕййынц Иннӕ сывӕллӕттӕ тынг вӕййынц, фӕлӕ хомӕн уӕддӕр фылдӕр нӕ вӕййынц. Мӕ иууылдӕр вӕййынц, куыд рохзоргӕ хофтӕн. Мӕ Давидӕй мӕ ныфс ис, ӕмӕ рауайджынджы мӕнӕ нӕ проекты сагӕй дӕр шы хъӕуы ахӕм, йӕхиуыл куы куса, уӕд. Мӕ ма ууыл хъуыды кодтон, зӕгъӕн, сывӕллон ахӕм тематыл куы жура, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ сӕ никуы ферох кӕнджын ис нӕ ахуыргӕнджытӕ. Никуы сӕ мӕ сӕр мӕ хстӕвӕджысты, йӕ сор цӕрӕнбонтӕ мӕ уый сос хорз у, мӕн афтӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн мӕ истори куыд зонджысты. Проекты фӕрцы. Проекты уӕлтӕ Хофтӕ та уыдысты мӕ хъуыдытӕ Тимур. Ды шы хъуыды кӕныс дӕхӕдӕг ды? Куы нӕ бафӕрсыс дӕ хъуыдытӕ, афтӕ ӕнхъӕлдзӕн чу. Дӕ хъуыдытӕ, Тимур. Уе, афтӕ. Батрадз, дӕ хъуыды? Тимур, бузныг дын. Ӕз афтӕ ӕнхъӕлдтон, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъын, Григорий нырма дзурдзӕнис мӕ, зӕн хӕдзармӕ улауай мӕ стил бацӕудзӕн. Куыд хорз. Юля, дӕ хорзӕхӕй иннӕ хаттӕй наставникӕй снысан кӕнӕм. Жюримӕ ввахс ма бауызӕн. Давиды тыххӕй, Давиды кастингы куы федтон, уӕд рӕстӕг дызӕрдыг кодтон, зӕнӕт лӕппу куыд равдисдзӕн йӕхи. Фӕлӕ фыццаг рахызтӕн мӕ дисы баппӕрста. Тынг хорз равдыста йӕхи, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ нӕ фаг кӕны ӕрмӕстдӕр фӕлтӕрддзинад, ӕмӕ фӕлтӕрддзинадимӕ та ӕрбацӕудзӕнис стабилондзинад ӕмӕ бӕрзонд ӕмвӕзад. Бела дӕ хъуыды? Ӕз тыхстмӕ нӕ фӕкӕсын. Ӕз фӕкӕсын байдон, сывӕллон йӕхи куыд дары ӕмӕ информаци куыд дӕтты. Цӕмӕндӕр мӕ уырны ӕмӕ уырнгӕ дӕр мӕ кӕны афтӕ у. Мӕнӕ йын йӕ сӕрды хабӕрттӕ куы фарстон, мӕ фыдымад-иу сӕ куы ныхас кодта, уӕд Алыварс адӕмыди, уыдоныл дӕр сӕ сӕрды ӕнгӕс-иу сын фӕивта, сӕ гъӕд-иу сын фӕивта, сӕ хъуыдытӕ. Ӕмӕ афтӕ расӕрди, ӕмӕ Ирыстонӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, гыццыл йӕ политикон конд дӕр фӕивта. Гыццыл нӕ, фӕлӕ тыхджын. Бӕргӕ ма бауагътай, куы бауагътаиккой хуыздӕр сархайын, уӕд Ирӕн рухсдӕр сомбон уыдаид. Ӕмӕ мӕнӕ сывӕллӕттӕм куы фӕкӕсын, уӕд ӕй цалдӕр хатты фӕхатыдтӕн, сӕ лӕуд дӕр фӕивы. Мӕнӕ йӕ кой кӕнын куы байдайынц, уӕд сӕ ныхас дӕр ма сӕ лӕуд дӕр фӕивы. Ахӕм ӕхсызгон мын у, мӕнӕ чызджытӕм дӕр ӕркастӕн иууылдӕр ахӕм сӕ кондӕй дӕр, сӕ бодтӕй дӕр, се рбахастӕй дӕр мӕ зӕрдӕ мын барухс кодтой. Ома ӕмбарынц, кӕй кой кӕнынц, уый ӕмбарынц. Мӕ мӕ уырны, уыдоны дӕр кӕй фӕивджын Рутен Нестерович. Ходун сӕ рӕзгӕ, сӕ фӕстӕ шы фӕлтӕр сӕуа, уыдонӕн дӕр ӕй сӕ бон суджин бамбарын кӕнын шы хуызӕн гоймаг уыди Рутен Нестерович ӕмӕ куыд хорз у ахӕм адӕммӕ. Нӕхи бары. Ӕви. Мӕ ма кӕд гӕнӕн ахӕм мӕнӕ ӕмзӕвгӕты кой скӕнон. Хъыгагӕн, цъус баззадысты. Мӕ фыды мад зыдта, ну, 28 дам уыдысты, фӕлӕ ну ӕнкъавӕды уыйас нӕ радта. Сынӕмджыр баирвӕзти, хӕдон нӕ къухы уыдысты. Мӕ афтӕ ирон ӕвзагы кой куы кодтой, зын ӕвзаг у, зын ӕвзаг у. Уӕд-иу сылхатты ӕмзӕвгӕтӕй ӕрфарстон, уыйас хатты-иу ӕй бамбӕрстон, ирон ӕвзаг зын нӕу. Афтӕ куыддӕр ын радта йӕ слугы ӕмӕ ныхасы гъӕд-иу радӕтта. Ӕмӕ-иу мӕнӕ йӕ куы фӕрсой, ӕддӕм кӕсы сагӕй дӕр уыны сӕусы хӕхтӕ, хӕусы адӕмы, ды дӕр афтӕ риссыс, ӕмӕ мӕнӕ кӕйдӕриддӕр кой скодта йе мбӕлттӕ, йе мзӕвгӕты, уыдоны та удгосӕй федтай ӕмӕ сын сӕ тых ӕмбарыс. Ахӕм нахуыр стиль мӕн слуг уыди. Афтӕ мӕм касти мӕнмӕ. Так что мзӕвгӕтӕ кӕй байгом кодта, ӕвшы йӕ хъуыдыйӕ, ома сихор куы хӕри, залы сӕвӕрдта зӕджы, уый кӕуылты. Мӕнӕ ӕвш иу предложение дӕр уже йӕ сконд разынди. Ӕхсызгон мын уыди хъусын. Бузныг, Беллӕ. Алыбастӕр тырны, цӕмӕй йӕм ӕнӕниз фӕлтӕр рӕза, махмӕ та ис сыгъзӕрин фӕлтӕр. Ахӕм ахсджиаг темӕтыл ӕрмӕст дзургӕ нӕ кӕнынц, фӕлӕ ма сӕ кӕнынц иртасгӕ дӕр. Уӕдӕ нӕ адӕммӕ разӕй амондджын фидӕн ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Ныр та байхъусӕм нӕ горӕты дуадӕсӕм скъоламӕ. Къӕбулты Миленамӕ Йӕ ахуыргӕнӕг та Тыбылты Анна. Темӕ Чъехы нарӕг. Гаглойты Рутен Ирыстонӕн цы бирӕ хорздзинӕдтӕ сарӕзта, уыдонӕй сӕ иу уыд Чъехы нарӕг. Фӕндаг кӕм нӕй, уым цард дӕр нӕй. Ацы хъуыды Рутенӕй никуы рох кодта. Ирыстоны фӕндӕгтӕ иууылдӕр мӕгуырау уагыл уыдысты, фӕлӕ дзы Чъехы нарӕг бынтон тӕссаг уыд. Сӕрдыгон бонты дӕр-иу зӕгъӕм къӕвда рауарыд, уӕд-иу дзы адӕм фӕцагъдысты. Иу хатт чындз ӕмӕ сиахс уыцы фӕндагыл рацӕйцӕугӕйӕ былӕй ахаудысты ӕмӕ сӕ Леуахи фӕласта. Уый Рутены зӕрдӕйы баззадис цӕрӕнбонтӕм ӕмӕ йӕхицӕн ныхас радта, кӕй сараздзӕн уыцы фӕндаг. Студент уӕвгӕ Рутен фыстӕг ныффыста Никъала Дыккагмӕ ӕмӕ дзы куырдта, цӕмӕй ныхца рахицӕн кӕной Чъехы нарӕджы фӕндаг саразынӕн. Рутены нӕ уырныдта, йӕ фыстӕг паддзахмӕ кӕй бахӕццӕ уыдзӕн, фӕлӕ йӕм стыр диссагӕн бахӕццӕ. Никъалайӕн фӕцыд йӕ зӕрдӕмӕ Рутены хъуыды ӕмӕ йын Гуры банкмӕ рырвыста 5000. Уыцы ӕхцатӕй Рутен балхӕдта цытӕ хъуыди ӕмӕ кусджыты ӕрӕмбырд кодта. Йӕ фарсмӕ балӕууыд ӕнӕхъӕн Ирыстон ӕмӕ уӕд фӕндаг сарӕзтой. Ӕмӕ уӕд ирон адӕм сулӕфыдысты. Рутен алы хатт дӕр йӕ адӕмы фарсмӕ уыд. Фӕлӕ Рутены йӕхи сӕр куы бахъуыд, Гуырдзыстоны аххосӕй 37 азы йӕ гуырдзыйы адӕм адӕмон знагы адӕмы знагыл нымад куы ӕрцыд, уӕд, хъыгагӕн, йӕ фарсмӕ ничи балӕууыд. Уымӕн нӕ ӕмӕ Рутены хорздзинӕдтӕ адӕм рох фӕкодтой. Рох сӕ нӕ фӕкодтой. Фӕлӕ йӕ, фӕлӕ йӕ сӕрыл чи сдзырдтаид, уыдон нал уыдысты. Мӕнмӕ тынг цымыдис кӕсы уый, ӕмӕ Рутен царды алы хъуыддаг дӕр афтӕ хорз ӕмӕ афоныл кӕй ӕмбӕрста. Зӕгъӕм, Чъехы нарӕг афоныл арӕзт не рцыд. Уӕд нӕ адӕмыл уынгӕджы бонтӕ куы скодта, уӕд куыд кодтаиккой? Лигъдон адӕм куыд ахызтаиккой Чъехы нарӕгыл? Ӕнӕуыцы фӕндаг уды зиӕнттӕ бирӕ фылдӕр уыдаиккой. Рутен алы хатт дӕр уыд йӕ Рутен алы хатт дӕр уыд йӕ сӕр-иу иууыл тынгдӕр кӕм бахъуыд, уыцы бынаты. Рутены хуызӕн гоймӕгты фӕрцы фӕлӕууыд ӕмӕ лӕууы Ирыстон. Батрадз дӕ хъуыды. Милена диссаджы дзырд ракодта рӕстӕг мӕ рухтӕр аци студийы кӕй дӕн, зӕгъын иунӕгӕй дӕн, ӕвӕццӕгӕн мӕ зӕн уыцы историмӕ хъусын. Мӕнӕн сарӕзта спектакль, чысыл спектакль, зӕгъӕн ис афтӕ. Моноспектакль или афтӕ, нӕ? Тынг хорз. Бузныг дӕ хъуыдыйӕн. Гри? Хорз уыди, уый сӕлжурут уый-иу ӕддейӕн хъуыдогӕ плосы бойдонмӕ сӕ ныхӕс дӕр ферох стон дӕр ницы аххосаг нӕй сӕ текстмӕ мӕ гӕсгӕ дзурынц, фӕлӕ хъуыды фесӕфы ӕмӕ мӕ сӕйраг у хъуыды. Нӕй та уыди тынг дзӕбӕх. Хорз райдыдта, йӕхи азарджы уыдис, йӕхи цыдӕр йӕхи ӕрдз дӕр баиу кодта, ме афтӕмӕй хорз радӕтта. Фӕлӕ стӕй хъуыды фесӕфта, куыддӕр ӕндӕр сӕлдӕр та зӕгъӕлис. Ӕмӕ текст дӕр ферох и, нырма куыд бардом, Милена текст нӕ зоны. Уый гӕнӕн нӕй. Фӕлӕ тынг хорз уыдис. Эмма. Мӕн дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис Милена. Фыццаг хаттӕй не мбӕлӕм мемӕ. Тынг хорз. Мӕнмӕ гӕсгӕ гыццыл тыхсынч, тыхсынч зыны сыл. Мӕ сын уый дӕр тынг къуылымпы сӕ кӕны, афтӕ зӕгъон. Гыццыл уӕхи сабыргай дӕр-иу зырдтон, зырды рӕстӕг дӕр уӕ тыхстдзинадыл хъуамӕ фӕтых уат. Абон фыццаг эфир у, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уыдӕттыл гыццыл мӕ сӕстытӕ кӕнын. Фӕлӕ куыд дарддӕр, афтӕ хъуамӕ бакусой сӕхиуыл ӕндӕргӕнӕнджынӕй. Бузныг. Бэлла. Тынг хорз уыди алцыдӕр. Ӕз стыр бузныг зӕгъын Стыбылты Аннӕйӕн. Хъыгагӕн нӕ хъуыды кӕнын, чи у сахуыргӕнӕг, фӕлӕ стыр бузныг. Сывӕллоныл дӕр зыны ӕмӕ уыди тынг сӕттӕ, тынг сӕттӕ. Сӕ зӕрдтӕ уый дӕр ахӕм аив зӕрд ракодта ӕмӕ сӕгӕйдӕр лӕджы сӕстытыл уадысты, сӕвзӕрдта хӕудӕттӕ. Тъемо дӕр ӕм ӕрхаудта серьезный тема. Ууыл нӕдӕр ныхас бафтауджа, нӕдӕр ныхас ӕппарджынӕ. Мӕ йын йӕ уыд йӕ важность дӕр ма йӕ ценность дӕр байгом кодта. Мӕнӕ чъехы нарӕг карста, уӕд ыл ссыди хӕрз цъус. Ирыны сывӕллӕттӕм куы кӕсын, сахъхъӕнтӕм куы кӕсын, уӕд мӕ ну, тынг бирӕ тыххӕй уыди. Мӕнӕ ма ӕмзӕвгӕты тыххӕй дӕр дзырдтой. Йӕхуыдтӕг редактор ма рецензент уыди, 16 азы ссыди, афтӕмӕй Мамиты Стефанӕн йӕ абетӕн 16 азы сывӕллонӕн радтой айхуызӕн чиныг рецензимӕ мӕ редакцимӕ. Мӕ чъехы фӕндаг дӕр афтӕ къуыри сӕ хъуыди, цӕмӕй бахауой ярмаркӕйы уыди уӕд Зауы рдыгимӕ. Къуыри бахарз кодтой, ӕвзы гыццыл бынат ахизой, ӕвзы цъыфмӕ ӕвзы фӕндӕгтыл. Вӕдчигӕ хорз мӕнӕ куы фӕзӕгъын байдайынц, нӕлгоймаг кӕсы уыны иу дӕс къухсӕф раздӕр. Ахӕм нахуыр диссагы хъуыды ма йын тых уыди. Тынг, тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, райгондджы дӕн. Дӕ хъуыдыйӕн чи стӕм ӕмӕ кӕдӕм цӕуӕм, цӕмӕй уый хуыздӕр ӕмбарӕм, уый тыххӕй нӕ рох кӕнын нӕ хъӕуы нӕ размӕ цы уыд, уый. Ӕппӕт дуне дӕр сӕрыстыр кӕмӕй стӕм, уыдонӕй сӕ иу Гаглойты Рутен. Рутен кӕй хӕссӕн схъомыл, уыцы бинонтыл нын хъуамӕ ӕрдзырдтаид Богаты Эльбрус. Бекъмары скъола, фӕлӕ не рбацыд. Уымӕ гӕсгӕ проекты дарддӕр хыгъд нал исдзӕн. Телепроект ӕртытӕ куыст дарддӕр кӕны. Рутены сӕйраджыдӕр инженер уыд, фӕлӕ зӕрдӕ ӕнгом баст уыд Ирыстон ӕмӕ ирон адӕмы цардимӕ. Сӕ рӕсугъд фидӕн ӕмӕ нӕ мадӕлон ӕвзаджы размӕцыдимӕ. Рутены архайд бӕлвырдӕй зыны царды алы хъуыддӕгты дӕр. Фыццаг ирон шрифт дӕр Рутен ӕрбахаста Ирыстонмӕ. Ацы темӕ нын бацӕттӕ кодта Дзӕгъиаты Виктория. Ахуыргӕнджытӕ та сты Чилӕхсаты Залинӕ ӕмӕ Дӕгъуызты Лянӕ. Ирон адӕмы хсӕн бирӕ ис, сӕ бакӕнгӕ хъуыддӕгты тыххӕй сӕхицӕн чи скодта, ахӕм гоймӕгтӕ. Уыдоны нӕмттӕ, стӕй сын цы бантыст саразын, уыдон зонынц сӕ раттӕг адӕм. Уыдоны Уыдонӕн ирон адӕмӕн сӕ иу Гаглойты Рутен уыцы кадджын гоймӕгтӕй. Рутен хорз зыдта йӕ адӕмы цард, сӕ зындзинӕдтӕ, ӕмбӕрста стыр ивындзинӕдтӕ кӕй хъӕуы саразын, уый. Фӕлӕ цӕмӕй адӕм ахӕм ивындзинӕдтӕм бацӕттӕ уой, уый тыххӕй сӕ хъӕуы иудзинад, кӕрӕдзи ӕмбарынад. Алкӕцы адӕймагӕн дӕр йӕ мадӕлон ӕвзагӕй зынаргъдӕр нӕй. Йӕхи ӕвзагыл кӕмӕ сдзурай, уый дӕм хуыздӕр цӕстӕй ракӕсдзӕн, хуыздӕр дӕ бамбардзӕн. Ирыстон уӕззау уавӕры уыд. Гуырдзыстон ӕфхӕрдта ирон адӕмы, Рутен балӕууыд йӕ адӕмы фарсмӕ. Сфӕнд кодта йӕ адӕмимӕ сӕхи ӕвзагыл аныхас кӕнын. Ирыстонмӕ ӕрбаласта ирон шрифт. Йӕ хӕлар Карсанты Уасилимӕ йӕ Уасилты уӕлхӕдзары бамбӕхстой. Мыхуыр дзы кодтой ирон ӕвзагыл сусӕг прокламацитӕ. Рутен сиды ирон адӕммӕ, ӕфхӕрд мӕгуыр адӕммӕ, цӕмӕй сӕ тохы тырыса ма ӕрӕвӕрой. Ныфс ӕмӕ сын ӕхсар дӕтты йӕ фыстытӕй, разӕнгард сӕ кӕны уӕлахизмӕ. Милици агуырдта прокламациты авторты, фӕлӕ сӕ не ссардтой. Уӕд Рутен ма гимназы ахуыр кодта, ӕмӕ йӕ куы базыдтаиккой, уӕд йӕ ахуырӕй дӕр фӕцух уыдаид ӕмӕ ма йӕ ахсгӕ дӕр ӕркодтаиккой. Рутенӕн йӕ ахуыр ахсджиаг уыд, фӕлӕ ма йын уымӕй сӕйраджыдӕр уыд йӕ адӕмы сӕрибарад. Рутен йӕ адӕмы сӕрвӕлтау йӕ цард дӕр радтаид. Уӕдмӕ типографийы хабар базыдта Уасилы фыд ӕмӕ сын сӕ типографи ныппырх кодта. Типографи нал уыд, фӕлӕ ирон адӕмӕн стыр пайда фӕцис ирон шрифт. Фыстӕрмӕг сӕм дзырдта сӕхи ӕвзагыл. Кӕд ма Рутен бирӕ бӕстӕты фӕцард, уӕд сын се взаг дӕр зыдтаид, фӕлӕ йӕ зӕрдӕйӕн ирон ӕвзагӕй зынаргъдӕр никуы ничи ссис. Дӕ хъуыды ма нын зӕгъ. Мӕнмӕ гӕсгӕ нырма сфедтон уый хуызӕнӕй Викӕйы хуызӕн нымон ничи разырдта. Зӕгъджынӕнӕй сӕ хотыхсты ис, уосыдӕр куыддӕр уыдис, фӕлӕ уӕдӕ мо тыхсо, дуртӕ сты ви сты фсӕйнӕгтӕ сты. Куыннӕ хъуамӕ тыхсо, мӕнӕ сыппор дзодзомӕ дзудзо хорз госӕй кӕсынч. Мӕ куыннӕ хъуамӕ тыхсо, ӕрдӕбон дӕр ӕй загътон, тъемо дӕр зын у. Проект дӕр нӕу аппаринаг, текст дӕр хуымӕтӕг нӕу, текст дӕр вазыгджын у, хъуыды дӕр алцыппӕт дӕр, уӕдӕ куыд фӕнды. Фӕлӕ райдыдтам ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ хъуыды тынг радӕттам. Мӕнӕ сымӕ йӕхи ныхӕстӕй зырдтон ӕй, мӕн афтӕ зоны хабар мӕн нӕ разырдта, стӕй мӕм йӕ интернет цыдӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уыцы фӕлмӕнӕй зырдта, куыддӕр афтӕ хъавгӕ, ну, нӕдӕр йӕ интонаци афтӕ у, сӕрдӕр, фӕлӕ нӕ разы афтӕ хъавгӕгондӕй зырдта, мӕнӕ сымӕ сыкой кодта Рутен, сымӕ нӕ, фӕлӕ Рутен нӕдӕр бриллиант у нӕ историйы, ӕмӕ мӕнӕ ахӕм уӕздан ӕвнӕлд сӕмӕ хъӕуы афтӕ уӕзданӕй куыддӕр хъавгӕ разырдта йӕ хабӕртты, сӕмӕй уӕлдай уымӕ нӕ уӕлдай ныхас дӕр ма скӕна, хъыгдарӕй ма фӕкӕна, рӕвдаугӕ дӕр ӕй бакӕна. Чыбыр зӕрдӕй тынг сфӕздис мӕ зӕрдӕмӕ. Сразы дӕн. Бузныг дӕ хъуыдыйӕн, Эммо. Виктория дӕр фыццаг хатт ивӕччигӕн ахӕм проекты ӕмӕ тынг тыхсы зыны Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ гыццыл ответственный дӕр куы босӕуа ашы хъуыддагмӕ. Ир мӕм афтӕ фӕкастис, ма гыццылӕй афтӕ уӕлӕнгӕйттӕ уагъта куыддӕр. Уинхъӕл нӕ уыд ивӕччигӕн ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ гыццыл хуыздӕр ӕркӕса ӕрмӕгмӕ дӕр ӕмӕ йын уӕд ноджы рӕсугъддӕр уыджини. Раст загъта Григорий, шыдӕр ахӕм шыдӕрджы ахӕм ис, иннӕты нырма нӕ федтам ахӕм. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ йын рауайджын алцыдӕр хорз. Иннӕ хатмӕ хуыздӕр, фылдӕр куы бакуса, уӕд. Бузныг дӕ хъуыдыйӕн. Бузныг. Патроц. Ростунӕй цӕгӕйдӕр хицӕн кодта иннӕтӕй, фӕлӕ мӕ банысан кӕнын фӕндӕуи ӕмӕ кӕй стох кодта йӕхиимӕ, мӕнӕ фыццаг фӕтыхстис ӕмӕ кӕй стох кодта, ӕмӕ дӕр йӕ бон кӕй ссис адарддӕр кӕнын. Уый хорз миниуӕг у. Уый дзуры ууыл ӕмӕ Дарддӕр, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, фӕхуыздӕр уыдзӕнис йӕ тыхстдзинады фарсты фӕдыл. Бэлла, ды та цы хъуыды кӕныс? Ӕз уал фыццаг дӕр хъуамӕ зӕгъон стыр бузныг ахуыргӕнджытӕн. Мӕнӕн мӕ отдел у ӕвзаджы политикӕйы фарстытӕ кӕм скъуыддзаг кӕнджус отдел. Ерын мӕ уырны, ӕмӕ ирон ӕвзагмӕ литературӕимӕ куыст цӕуы иттӕг хорз, иттӕг хорз. Ахӕм текст чыбыртӕй уыд тынг хорз вӕрд текст радӕтта ӕртӕ минутмӕ. Уый дӕр у ахуыргӕнӕгы заслуга, ӕз афтӕ нымайын. Сывӕллон та молодец, зыны йӕ лидер. Йӕ тема дӕр ӕрхаудта мӕн афтӕ йӕ лидерский архайды, рутины архайдимӕ. Ӕцӕгӕн, уый дӕр куыддӕр бастгонд у. Ин хистӕр кар адӕмӕй хъуыды кӕнынц, раздӕр программӕйы мидӕг уыди, мӕнӕ тынг ахуыр кӕнын кодтой Ленин Силкъайы адӕмы куыд размӕ кодта йӕ фыстӕгтӕй. Ӕмӕ йын цӕсӕмӕй мачи базона, мӕ ма бафӕрсо тыххӕй та фыста ӕхсырӕй. Ӕмӕ-иу сӕ ӕрмӕстдӕр лампайыл куы авӕрдта, уӕд-иу раргом сты фыстытӕ. Ӕмӕ-иу хӕуи ахуыр кӕнын кодтой сывӕллӕттӕн сӕмӕ Цӕмӕй йӕм барой, ома сӕм зындзинады уыди ахӕм адӕм, кӕдон кӕрӕдзийыл бастой адӕмы, размӕ сӕ кодтой, сӕ хъуыдыты нивтой, революцийы хъуыдытӕ калдтой. Уыд ацы тӕккӕ хасы ӕртӕ минутмӕ мах федтам, уыд байгом кодтой Рутены хӕусы фарсӕй. Тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Рутенӕн ацы шрифт ахъуыды ма кӕнут, цы хуызӕн тыхст уыдысты, хевӕд нӕ? Ӕмӕ ӕрхӕссой уолай, ӕрхӕссой, мӕджы бакусой, ӕмӕ парахат кӕной стӕм хъуыддаг нӕу. Ома куыддӕр йӕ бон ссис хӕусы рӕстӕджы фӕивын адӕмы хъуыдытӕ, тых. Мӕ цӕстыгӕн ӕрфӕндыди архайын дӕр фӕстӕдӕр февралы революцийы фӕстӕ афтӕ не рбаргом уыдаиккой кӕрӕдзимӕ. Мӕнмӕ стыр нысаниуӕг уыди уыцы куыстӕн. Мӕнмӕ афтӕ бирӕ хатт дӕр кӕсын байдайон программӕмӕ дӕр мӕ зын у йӕ уосмыстӕй дӕр ын систой, йӕ раздзырдтӕ дӕр ын систой программӕ, фӕкъаддӕр сӕ кодтой. Мӕ мӕнмӕ та афтӕ кӕсы, мӕ сывӕллӕттӕ ахӕм адӕмагӕн йӕ сӕ ныууагъта, уыдонимӕ куы зонгӕ кӕной, уӕд рӕзгӕ дӕр кӕнджысты раст примертыл. Нӕ адӕм хорздзинад нӕ рох кӕнынц. Гоголиты Рутен цӕстуарзонӕй лӕггад кодта адӕмӕн, ӕмӕ йӕ адӕм дӕр нӕ ферох кодтой. Рутен афтӕ тынг цы бӕстӕйыл тыхст, уыцы бӕстӕйы фӕсивӕд рӕзынц аккаг фӕдонтӕй, фидар къахдзӕфтӕй цӕуынц размӕ. Рутен нӕ поэзи ацы темӕйыл бакуыста Гуыцмӕзты Родион, нӕ горӕты дыууадӕсӕм скъолайӕ. Йӕ ахуыргӕнӕг та у Тӕбӕлты Анна. Байхъусӕм дӕм. Цардмӕ алкӕцы адӕймагӕн дӕр ис йӕхи цӕстӕнгас ӕмӕ хъуыды. Рутенӕн царды алы фӕзилӕнмӕ дӕр уыд йӕхи сӕрмагонд ӕрмдзӕф. Никуы архайдта, цӕмӕй иннӕты хуызӕн уа. Мӕн дӕр фӕнды, цӕмӕй абон хицӕн кӕнон. Мӕ темӕ у Рутены поэзи ӕмӕ Рутены миддуне, ӕмӕ хъуыды радӕтдзӕн йе мдзӕвгӕ Царды сагъӕсы фӕрцы. Никуы фӕлвӕрдтон фыссыныл, не вдӕлд ӕмдзӕвгӕтӕм мӕн. Галау ӕфсондзы хӕцӕныл ифтыгъды дзухӕй уыдтӕн. Иры фысджыты нӕ сурын, нӕу мӕ бон уыдын фӕзмын. Мӕнӕ цы хорздзинад курын, мӕнӕ цы бонмӕ бӕллын. Мӕнӕ цы бонмӕ бӕллын. Рогӕй фӕстӕмӕ кӕуинаг, загъдмӕ уыдыстӕм ӕмхиц, фесӕфӕд загъдӕн йӕ уидаг, уый у мӕ сӕйраг бӕллиц. Уымӕй тынгдӕр мӕ цы ндавы, карздӕр цы хорзыл кӕуын, сихор куы хӕрин ыздзауы, хсӕвӕр Дзӕуӕджыхъӕуы. Ахӕм фӕндӕгтӕ тъунелтӕ, Цӕгатӕй Хуссары хсӕн арӕзт куы фенин ӕдтелтӕ, балхӕнин хорз къухкъӕсӕн. Туаллаг, цӕгаттаг, дыгурон, писийау иумӕ ӕндӕгъд, афтӕмӕй царды бындурӕн скӕнут чырын сисӕвӕрд. Дуртӕуӕн бадӕттын зивӕг никуы фӕкӕнин ӕз дӕр, фӕлӕ мӕ галиумӕ зилӕг схуыдтой, фӕхастой мӕ сӕр. Гри, дӕ хъуыды? Ныр мӕм афтӕ кӕсы, мӕ иуылдӕр хайадисты ӕрбацыдысты мӕ ам Сӕхи взӕр кӕй ӕвдисынч, уый. Иу дӕр нымайа текст сӕрӕй кӕронмӕ нӕ разырдта, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Куыд ӕмбӕлы, куыд изунд хъуыды дӕр радӕттой, хорз сты, ӕппӕлгӕ дӕр сӕ фӕкодтон, алцы дӕр, фӕлӕ уӕддӕр нӕй гӕнӕн уыцы текст нӕ рӕдыдӕй разурын, мӕнӕ диссаг. Куыддӕр мӕм диссаг кӕсы. Уӕлдайдӕр та Радик ды дӕр зӕрдӕ проекты уыдтӕ, ацы сценӕйыл зоныс нӕ, камераты дӕр федтай, алцы дӕр федтай. Хорз сывӕллон кӕй дӕ, уый зонын. Ӕгъдауджын дӕр дӕ, алцы дӕр дӕ. Фӕлӕ уӕддӕр фыццаг бонмӕ нӕ кӕсгӕ проекты чи уыдис, проекты куыд мӕнӕ фӕлтӕрд чи у, афтӕ зӕгъӕм, нӕ Батрадз дзырдӕбон фӕлтӕрджинады кой кодтай, зӕгъӕм, Эмилио фыццаг хатт у, мӕнӕ цытӕ кӕнунгай, Вика фыццаг хатт у, мӕ Давид фыццаг хатт у. Иннӕтӕ уыдысты. Мӕ уыдон дӕр къухсӕтгӕнгӕ зыдтой сӕ сӕ истори ӕмӕ фыццаг хатт чи ӕрбацыди, уый дӕр. Херын ам фӕлтӕрджинадыл нӕу. Ам уже дӕр бӕрнджинад, кӕсы хъумӕ усы сывӕллӕттӕ дӕр нал сты, фондзгай азты сыл нӕ сӕвы, 16 азты сыл сӕвы, гӕнӕнимӕ ӕфтӕсты дӕр сӕвы, Радикыл авдаз нӕ сӕвы, 16 аз куыддӕр ыл сӕвы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, хъуамӕ хӕусы фиппаинаг, мӕ хъуыды кӕсы, уый цӕмӕй иннӕ хатт ам куы бадон, нал зувджынӕн фыццаг бон у ӕви дӕсӕм бон у. Бузныг дын дӕ хъуыдыйӕн. Патроц, дӕ хъуыды. Родикы зӕрдӕ тынг исы. Фӕлӕ йӕ куыд бамбӕрстон, афтӕ йӕ рахызтмӕ гӕсгӕ йӕ рахызт фылдӕр дзырды проектмӕ хауӕг, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ. Фылдӕр ӕмдзӕвгӕ радзырдтам. Ам та нӕ хъуыдис истори. Ӕнхъӕлмӕ кастӕн, цӕмӕй фехъусон ногдзинадмӕ. Ӕрмӕст ын ӕз нӕ, фӕлӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй ацы проект нын уый тыххӕй у ӕмӕ ахуырадон у, цӕмӕй телекӕсджытӕ базоной ногдзинӕдтӕ ӕмӕ рутины хабӕрттӕ ноджы хуыздӕр базоной уый тыххӕй. Бузныг. Эмма, дӕ хъуыды? Бирӕ ницы зӕгъджынӕн Родионӕн мӕнмӕ гӕсгӕ иннӕтӕй гыццыл ӕнцондӕр уыди сӕмӕ гӕсгӕ. Проекты кӕй уыди уый размӕ зӕрдӕ ӕмӕ зӕрдӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы ӕмзӕвгӕтӕй. Уымӕ гӕсгӕ кӕд ӕмзӕвгӕимӕ у, уӕд ӕй хъуамӕ хуыздӕр сахуыр кодтаид ӕнӕкӕсгӕйӕ, ӕппынкъаддӕрӕй. Ӕз нал дӕр ӕстӕккӕ зурджынӕн нӕдӕр интонациты тыххӕй, нӕдӕр къӕзыгты мӕ тӕппыты тыххӕй, уый тыххӕй мӕ ам уыдӕттӕ ницы пайда сты. Хъуыдыйӕ бакусын. Гыццыл лӕмбынӕгдӕр кӕсут, иуыл алкӕмӕ дӕр журын, гыццыл хъуыды кӕнут, сӕвыл журут, мӕ саразут ууыл. Мӕ сӕм ӕрбассыдтӕ, хъӕуы дӕ ӕви нӕ? Бузныг. Бела дӕ хъуыды? Стыр бузныг Тыбылты Аннӕйӕн. Ай дыккаг сывӕллонӕн рахызти сценӕмӕ. Сӕттӕ дӕр сӕ хорз бакодта. Ӕз бӕттын сӕ тыхстдзинад хӕуимӕ мӕ ха ӕз бадын. Йӕ фыд мӕ фыды фыд у. Фӕлӕ ма Батрадз дӕр кӕй схъӕр кодта, уый дӕр нын бавӕййы. Дыууӕ критикӕй, дыууӕ критикӕй сбадтыстӕм мӕ сывӕллӕттӕ дӕр сфӕхой. Тынг зын у ноджыдӕр ма зӕгъын. Информаци радӕттай зрителӕн, уый у иу. Фӕлӕ йӕ куы зонай, мӕ фӕдонтӕй чидӕр бад, уый та мӕ дӕм хъусы, уый та алы хатт дӕр зындзинад хӕсджын ис, тыхстдзинад дӕр хӕсджын и, фӕлӕ сывӕллӕттӕ сӕттӕ хорз. Ӕз ӕй бамбӕрстон, ай ахӕм ӕмдзӕвгӕ равзӕрстой, мӕ сӕй тыххӕй равзӕрста. Ахуыргӕнӕг дӕр ма сывӕллон дӕр. Херен анализ скӕнуй йӕ ӕмзӕвгӕтӕм. Ӕвӕццӕгӕн, хо, мӕнӕ Батрадз куыд загъта, йӕ хъуыды, ома гъӕлмӕ кастыстӕм сыдӕр анализмӕ, нӕуӕг информацимӕ, фӕлӕ анализ скӕна рутинӕн йӕ ӕмзӕвгӕтӕн уыйас фадат кӕнут, то сын рӕстӕг нӕ фӕсимӕ, ма афтӕ кӕсын дӕр Тыбылты Аннӕйӕн йӕ сывӕллӕттӕ хурсӕттӕ сты. Афтӕ мӕм кӕсы, мӕ иннӕ этапты ну, усы бастдзинад акӕнджысты ӕмӕ хуыздӕр бакусджысты. Фӕлӕ ноджыдӕр ма зӕгъын, мӕнӕ хиндӕр хъуыст у мӕ Рутенӕн йӕ слог у бынтон ӕндӕрхуыз у, бынтон. Ноджыдӕр ма зӕгъын, ирон ӕвзаг у, нӕ? Ныхӕстӕ дӕр, зонгӕ ныхӕстӕ дӕр сты, фӕлӕ сӕ афтӕ куыддӕр кӕрӕдзимӕ баста мӕ сӕ фыста мӕ зӕрдӕмӕ ӕнкъардтой. Ирыстоны хуызӕн рантун бӕстӕ нӕй. Йӕ адӕмӕн не вгъау кӕны курдиӕттӕ. Ӕнӕхъӕн изӕр ныхас кӕнӕм Рутеныл, ӕмӕ йын нырма йӕ саразгӕ хъуыддӕгтӕн се рдӕгыл дӕр не рдзырдтам. Цымыдисон уый у, ӕмӕ-иу адӕймаджы бон уыйбӕрц куыд бацис. Рутеныл мах нырма ӕнӕхъӕн мӕй дзурдзыстӕм, фӕлӕ байхъусӕм нӕ хайадисӕгмӕ. У нын Хуыбиаты Анна. Цъунары скъолайӕ йӕ ахуыргӕнӕг Плиты Заира. Тема Уанелы зарӕгмӕ фӕндаджы хъуыддӕгтӕ. Алы дугӕн дӕр йӕхи хъайтартӕ вӕййы, фӕлӕ дзы иуӕй-иутӕн сӕ ном ӕнусты фӕстӕ дӕр цӕргӕйӕ баззайы. Ӕз уын кӕй кой ракӕндзынӕн, уый уыд поэт, публицист, фыццаг дунейон хӕсты архайӕг ӕмӕ ма зынгӕ ӕхсӕнадон архайӕг дӕр. Фӕлӕ адӕмы хъуыдыйы ацы ӕнтыстытӕй сӕ иуы фӕрцы дӕр нӕ баззад. Не хсӕнад ӕмӕ не хсӕнад ӕмӕ Европӕ Рутены зоны инженерӕй. Рутен бирӕ хорздзинӕдты бацыд ирон адӕмӕн. Фӕлӕ йӕ сӕйрагдӕр ӕнтыст уыд Уанелӕй Зӕрӕмӕгмӕ фӕндаджы проект. Рутен райдыдта фӕндагыл кусын Зӕрӕмӕгӕй Уанелмӕ. Сарӕзта фӕндаджы проекты цыппар версийы. Рутен динамитӕй фыццаг срӕмыгъддӕр уый сарӕзта. Рутен тынг хорз ӕмбӕрста, фӕндагарӕзтад кӕй баххуыс кӕндзӕн йӕ адӕмӕн, ӕмӕ ӕмбӕрста, кӕй тыхсынц ӕмӕ кӕрӕдзимӕ кӕй нӕ цӕуынц. Ӕмӕ райдыдта фӕндагыл кусын. Фӕндагарӕзтад цыди хорз, фӕлӕ фӕрӕзтӕ фаг нӕ уыд. Арӕзтад скодта адӕмон. Уыцы рӕстӕг Гуырдзыстоны советон политикон рӕстӕг уыди тынг карз. Райдыдтой та Рутены фӕдыл зилын ӕмӕ та йӕ фӕстӕ ӕрцахстой та йӕ 37 азы. Фӕлӕ уый фӕстӕ Рутены фехстой Тбилисы ӕмӕ уӕддӕр Гуырдзыстоны сӕйраг сӕйраг хъуыды нӕ сыххӕст. Разынд, Рутены хъуыддаг чи адарддӕр кодтаид, ахӕмтӕ. Ӕмӕ Гуырдзыстоны цӕстысындзау цы фӕндаг уыд, уыцы фӕндаг ӕрцыд арӕзт. Рутен уыд Ирыстоны ӕнгомдзинады сӕрыл тохгӕнӕг, фӕндагаразӕг. Транскамы фӕндагимӕ иумӕ цӕры Гаглойты Рутены ном дӕр. Ӕмӕ дӕ хъуыды? Аннаимӕ мах ӕмбӕлдыстӕм зӕрды проекты. Аннайӕн кӕд-иу уым афтӕ зырдтон, ӕнӕ кӕсгӕйӕ уал-иу сахуыр кӕнут, бынтон хорз уе мзӕвгӕтӕ. Уӕд ам та мӕн ӕндӕр хъуыды и. Хам иууылдӕр сӕ проблемӕйы астӕккӕрмӕстдӕр иусайдӕр мидӕг. Хъуыдыйӕдты хъуыды куы нӕ бамбара мӕ дӕхи куы нӕ бакӕнай, уӕд хадонӕй ахуыр кӕнын ӕнӕкӕсгӕ мӕйыл хъуыды нӕ кӕнын сжурын чуыл. Мӕсӕн ӕрмӕстдӕр хъуыды кӕнын, хам та шы ныхас уыди, хам та куыд уыди мӕ хӕуи сӕ хӕццӕ кӕны. Хам та журын иннӕрдӕм. Хъуамӕ дӕ текст бакӕсай лӕмбынӕг, равзарай йӕ ӕмӕ куы мбарай сӕуыл журыс, уӕд ӕй дӕхи ныхасӕй дӕр ӕй зӕгъджынӕ дӕр дӕ куы ферох уа, уӕд. Мӕджы мӕн ашы тыхстджинад нӕ уай ташы тӕккӕ. Уый хауы алкӕмӕ дӕр. Ма ахуыр кӕнут нӕ кӕсгӕ уӕ тексттӕ, нӕ кӕсгӕ, ай, ай ӕмзӕвгӕ нӕу. Гыццыл лӕмбынӕгдӕр ӕркӕсут, уый хауы алкӕмӕ дӕр абоны бон. Батрадз, дӕ хъуыды? Ног проект у, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн нымайӕ хайадистӕн ӕз уынынц, куыд хуыздӕр сӕхи равдисой, ома текст ӕнӕкӕсгӕ сахуыр кӕной ӕви йӕ мидисӕн радзурой. Ӕмӕ равзӕрстой, ӕвӕццӕгӕн, бирӕтӕ фыццаг фӕндаг уымӕ ӕнӕкӕсгӕ сахуыр кӕнӕм. Ӕцӕгӕйдӕр имӕ разы дӕн, хуыздӕр уаид ӕмӕ сахуыр кӕниккой, йӕ мидис ын сахуыр кӕнынмӕ, йӕ мидис радзурой. Стӕй ма Аннӕ Иу миниуӕг федтон, мӕмӕ дӕр уыцы миниуӕги, хъыгагӕн, уыцы миниуӕгӕй нӕ хъӕуы фервӕзын ӕз мӕ оннӕ чысыл куы ферхӕцӕм йӕ райдианы, уӕд ууыл хъуыды кӕнын райдиан быдон. Фӕлӕ цӕуын хъӕуы дарддӕр, уый хъуамӕ ферох кӕнай ӕмӕ дарддӕр цӕуай. Ноджыдӕр та мӕ стыр бузныг фӕнды зӕгъын, диссаджы проект у, нӕ йӕ хъуыды у диссаг, нӕ мӕнӕ Мамиты Гри ӕмӕ Бестауты Юля сты, ӕвӕццӕгӕн, Стыр ахӕм стыр гоймӕгтӕ сты, ахӕм курдиаты хицӕуттӕ сты ӕмӕ сӕм ахӕм хъуыдытӕ куыд фӕзынын бадӕм, цымӕ дисы фтауы. Стӕй ма нӕ проект йӕ сӕйраг нысаниуӕг ма цы у? Мӕ уый у стъалытӕ раргом кӕнын, нӕ курдиатджын адӕмы. Фӕлӕ ма стъалытӕ гом кӕнӕм ӕрмӕст скъоладзауты хсӕн нӕ, ахуыргӕнджыты хсӕн дӕр ма. Ахуыргӕнджыты хсӕн ис бирӕтӕ, кӕцытӕ сты ныртӕккӕ сты брендтӕ, нӕ? Фӕлӕ ма дзы зыны ног стъалытӕ. Гри, дӕ хъуыды? Гъерма Аннай куы нӕ зыдтаин, мӕн ӕрдӕбусӕл зырдтон, Анна ӕвӕццӕгӕн кӕд иннӕ сывӕллӕттӕ афтӕ иууылдӕр ахуырмӕ сӕттӕ, ӕвзӕгъд, хорз, алцӕмӕй дӕр ӕххӕст. Уый дӕр раст та мӕхъ-мӕхъ. Уӕлдайдӕр цъунайраг. Зӕгъӕн, ӕртӕккӕ ма кӕсут. Уӕлдай Ам куы тӕккӕ. Дӕхи сӕттӕ кодтай. Зӕгъӕн, хорз у мӕ йӕ размӕ кастӕн, стӕй Анна. Хорз мӕ зӕгъӕн, йӕ размӕ загътон, ӕй ма кӕсут. Ам шытӕ цъунар. Куыд фенын кӕна высший класс. Мӕвӕццӕгӕн, уӕддӕр ха фӕстӕмӕ фыццаг хъуыды сызагътон ӕмӕ рыздӕхон, уӕддӕр сывӕллӕттыл стыр хӕс и. Алыхуызонӕй дӕр уӕззау проект, серьезный проект у, темӕ дӕр алцыппӕт дӕр. Ӕмӕ фылдӕр хъӕуы кусын. Фылдӕр хъӕуы кусын, фылдӕр хъӕуы кусын, цӕмӕй мӕнӕ ам куы рахизой, уӕд цъунары номӕй уа ӕхсӕзӕм у, дыууадӕсӕм у, алыхуызон скъолатӕ ис, уӕд уыдоны номӕй рацыдысты сывӕллӕттӕ. Мӕ цӕмӕй сӕхи аккаг равдисой. Ботар проектӕй феппӕлдта, махӕй феппӕлдта, нӕ феппӕлдойс, мӕ иннӕ хаттом нӕ кодтойс. Тынг хорз сывӕллӕттӕ нӕм ис, иу хатт мӕ зӕгъын, тынг дис фӕкӕнын, куы фӕзӕгъынц, мӕнӕ нӕ фӕсивӕдтон фесӕфтысты, нӕ нӕ телекӕстӕ студи арӕх фехъусӕм ахӕм ныхӕстӕ. Мӕнӕн та мӕ хъуыды у афтӕ, уый цыдӕр фӕлтӕр, цыдӕр азты фӕлтӕр фесӕфтам, уый. Куыд фесӕфтам, ахуыр дӕр сӕ нал скӕнджыстӕм, уыцы рӕстӕг дӕр ис, фӕлӕ ис мӕнӕ замманай сызгъӕрин фӕсивӕд, кӕдоны мӕнӕ тыхтӕ бафтам, мӕнӕ ирон ахуыргӕнджытӕ сӕхи куыд бафтыдтой, афтӕ мах дӕр рывналӕм ӕмӕ сӕ дзӕбӕх уымӕ аккаг сты, цӕмӕй сын хорз фидӕн уа. Тъимуровтӕ нӕ. Кӕронбӕттӕн мӕ вӕрдтон мӕ хуыздӕр хъуыдытӕ мӕхи сабыр кодтон зӕрдӕ, уӕддӕр куыддӕр ӕнкъард кӕнын байдал куы мӕ фыды фыдыл, фӕлӕ Батрадз загъта тынг хорз ахсджиаг хъуыды кӕсы мӕхимидӕг дӕр взӕрди. Ӕз Грийы ныхӕстӕ дӕр бамбӕрстон, сӕмӕн афтӕ серьезон уагӕй ӕрбакасти сывӕллӕтты ныхасмӕ. Уымӕн ӕмӕ раст загъта, хай у серьезный проект, хай нахуыр йӕ тых дӕр ын нӕма нӕ фӕхатыдыстӕм, ахӕм проект у. Мӕ стыр бузныг Юляйӕн дӕр ӕмӕ Грийӕн дӕр. Иу хатт ахӕм ныхас фехъуыстон Гаглойты Рутен Несторы фыртӕн, дам, нӕма йӕ тых ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакодтой иры адӕм. Мӕ мӕм йӕ диссаг фӕкасти, ома уый куыд и гӕнӕн, мӕнӕ йын йӕ биографи зонӕм, йӕ хъуыддӕгтӕ йын зонӕм, фӕлӕ ахъуыды ма кӕ, мӕнӕ йӕ куыд фылдӕрыл журӕм, афтӕ ӕмбарӕм сагӕй дӕр иу адӕймагӕн хӕйппӕт цыдӕртӕ куыд бантысти ӕмӕ ма растырдӕм архайд дӕр куыд ӕрцыди. Ин бирӕ хатт адӕймагы кой кӕнынц мӕ зӕгъынц, хай уыди инженер, кӕнӕ хай уыди музыкалон хайады, хай та алырдӕм дӕр ын бантысти хорздзинӕдтӕ скӕнынмӕ. Гри раст у, ахӕм адӕймагы кой куы кӕна, уӕд ӕцӕгӕн сывӕллон дӕр ӕй хъуамӕ ӕмбара сӕуыл журы. Мӕ йӕ хъуыды хӕсса. Фӕлӕ мӕн уырны мӕ срастуджысты. Ой, сывӕллонӕн йӕ тыхстдзинад ноджыдӕр ма зӕгъын ӕмбарын. Алкӕмӕн дӕр сӕ уӕззау текстытӕ уыди, фӕлӕ уыд сӕ хъуыды хорз вӕрд уыди, тынг хорз. Ӕртӕ минутмӕ радӕттай хуызӕн тема, уый ӕнцон нӕу. Мӕ алы ахуыргӕнӕг дӕр йӕ хӕсимӕ бакуыста мӕ йӕ сарӕзта хорз, фӕлӕ мӕн ма фӕнды зӕгъын, мӕнӕ Уанил мӕ зара йӕ тъунелы вӕрд дӕр хафтӕ сӕмӕ равзӕрста, уый ничи фембарын байдайы. Абон ӕй уыди саразын дӕлдӕр, уӕлдӕр. Плиты зӕххытӕ уыдысты хӕуи, ӕмӕ йӕ фӕндагӕн ирдӕг ссыди Плиты Иссӕйӕн йӕ дедушкайы зӕххыты астӕу. Ӕмӕ уыйонг бакодтам, йӕ хафтӕ хорз бамбарын кодта. Рукъы зӕхх нӕ уыди, уӕхтӕгӕй федтат, гыццыл гӕппӕлтӕй сӕрдысты адӕм. Мӕ уыйонг хорзӕй радӕтта шы хорздзинад ӕрхӕсджын Ирыстонӕн хосы фӕндаг арӕзт, ӕмӕ йын Плиты Иссӕйы дедушка фынг дӕр сывӕрдта йӕ кусджытӕн, гал дӕр ӕргӕвста ӕмӕ ма йын ӕххуыс дӕр бакодта. Йӕ дыууӕ ӕфсымӕры хӕдзӕртты астӕу ссыди йӕ фӕндаг. Мӕн уырны, ахӕм адӕмы кой дарддӕр дӕр куы ахӕм проект парахат кӕнын хъӕуы, уый ӕрхъуыдыйӕ кӕной мӕ радӕттай адӕмӕн, уый ну тынг ныхӕстӕ ссарун уый дӕр мын зын у. Ацы проекты ныр стыр нысаниуӕг ис, стыр уӕз ис ахуыргӕнджытыл. О, уӕдӕ, уӕдӕ. Ацы проект иннӕ проекттӕй ныр уӕлдай тынгдӕр уымӕй хицӕн кӕны, ӕмӕ стыр уӕз ис уыдоныл, ӕмӕ сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы фӕразондзинад ӕмӕ быхсынад. Ӕмӕ бирӕ-бирӕ ӕнтыстытӕ, ӕвӕццӕгӕн, информаци нӕ. Дӕуӕн дохыргӕнӕг чи дизурын. Мӕ мала бузныг та фӕнды зӕгъы дыууӕ адӕймагӕн ма ноджы Хаситы Эмма ӕмӕ Хуриты Батрадзӕн мӕ проект мын барӕсугъд кодтой. Мах ма бон уыд аст хайадисӕг, ӕмӕ сӕм иуылдӕр байхъуыстам. Федтам тынг рӕсугъд ӕмгуыстад ахуыргӕнӕг ӕмӕ хайадисӕг. Стыр бузныг уын ахуыргӕнджытӕ афтӕ зӕрдиагӕй кӕй архайут ӕмӕ ахуыргӕнинӕгты фарсмӕ кӕй стут. Мӕнӕй дӕр бузныг. Алкӕй куыст дӕр ӕргомӕй федтам, бузныг алкӕмӕн дӕр. Фӕткмӕ гӕсгӕ абон исчи хъуамӕ ацӕуа проектӕй. Афон у, ӕмӕ уый дӕр базонӕм. Хайадисджытӕ сценӕмӕ рахизут. Ӕмӕ телепроект ӕртытӕй абон ацӕудзӕн Гуыцмӕзты Родион. Ды дӕр хорз бакуыстай, фӕлӕ ерыс афтӕ у. Дӕн стыр бузныг, мах та ацы студийы ӕмбӕлдзыстӕм иннӕ хуыцаубон. Ма рох кӕнут уӕ ивгъуыд ӕмӕ хуыздӕр уыдзӕн уӕ фидӕн. Хӕрзӕхсӕв!